Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, Biyernes palan. Viva Señor Santo Cristo. Pasalamat kita sa mahal na Señor Santo Cristo diyan sa Mission Church sa Dapdap kan Ligaspi. Igwa man tabi sa Daraga mismo sa Barangay Santo Cristo kan Daraga. First Friday 1 de Desyembre 2023. Good morning. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Tingog kan banwaan na po, naglalaom na yaong kamo dyan, nagdiretso. Na mga paradangog man, maski so nagkapira sa natabi gayud man. Sa programa ng Tingog kan banwaan, nag-imbitar kita sa good 10:30. Katuwang si Chief Jimmy dyan sa luwas sa 3rd District. Pading Alar Mario, Pading Jomar Bien, Ands Galero, Joshua Bino. Sa mobil, Henry Mataan sa muyang mata sa kalsada. Pading Nald sa technical control. Sa AM Band. Iyan pong boses na nagkakadarangog nindo sa speakers kan sa indong radyo. Diyan sa Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Kamsur, Kamnorte. Lalo na digdi sa Albay. Si Pading Nald nagbit-bit kaya niya na itinapok paluwas diyan sa indong speakers. Morning diyan sa Catanduanes. Kay Governor Boboy Kua. Buda sa imong tugang si Vice Governor Boste Kua. Peter Kua. Newsroom. News Director Mardela, Angel Bustaza, Jen Matthew Baliran, Sumada Lokal National International. Sa IT, yaon dyan, Jerome Nico Martinez sa samuya pong broadcast worldwide netwide. DCGB News Online sa Facebook as in sa DCGB Live app. Sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. May mga bareta mang kami na nababasa nito dyan sa Facebook ang samuyang social media portal ang DCGB News Online. Yaon dyan, tarabang-tabang Ans, Joshua, Angel, Jen, si Tresia, si Jimos Barrios. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa Indo po Public Information Officer ng Bayan. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan banwaan. Diretso kita kan mga istorya mo na dyan sa luwas. Tulos na may report si Joshua Bino. Isihunta daw ang dagdag niyang istorya. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Sir Pino, good morning. Good morning sa mga paraan sabay. Sa kainot-inoting pagkakataon dito sa Bicol Region, ikukondusir mo nila aldaw ining HIV/AIDS Sexual and Reproductive Health Summit Digitally Sir sa La Roca, Veranda Suits, kan Legazpi City. Partnership kan Department of Health o DOH Bicol, particular na itong National HIV/AIDS and STI Prevention and Control Program na pinapanginutan ni Nurse 5 Sir Samuel Banico in partnership with the Gentleman Bicol, sariling non-government organization and advocates sinda pagabot sa sexual and reproductive health na pinapanginutan man ni Sir Richard Hayag. Kaya bang ko so ining duwang gentleman na initadig Sir P, inutuntang makaulay si Sir Samuel Banico kung ano ining aktibidad na ini, si sa pinagdalawan na participantes and situational po siguro sir, pagabot ka na HIV/AIDS hindi po sa Bicol. Si Sir P. Fernandez po, kan DCGB. Hello po, Sir Pio Fernandez. Good morning. And sa kabusong pradangog kan DCGB. Yes, good morning sir and glad to have you sa programa. Sir, would you confirm, igo akong naaraman na istorya the other week kung tamang pagrurumdum ko, paaki, nadaanin paaki yung edad baga, kan mga nagkaka-AIDS digdi sa Pilipinas and that includes, siyempre, yung Region 5, over? Yes po, Sir Pio. Paaki po ang
nagkakaigwa ki HIV AIDS dito sa tuya sa Pilipinas. And kaya nga rin po, kung nadaw po natuya ang pronouncement ng Presidente Cansona niya, sa ini sa priority programs kan magiging kan Department of Health para talagang matutukan ang salud sa tuyang mga kabataan. Iyo po, Tabi. Now, how do you attack the problem, Tabi? Paanong sistema? And nata po taarog na ka ng sitwasyon, paaki na nin paaki, ang mga nagkakairigo nin ining HIV AIDS. What seems to be the root cause? Well, times are changing, Sir Tio. Iba naman po talaga ang behavior sa tuyang youth mo niyan, especially they are very much kunyana sa social media and open na naman sila about sex. Pero sarong ko niyan po kay digdi. Kaya kita nadidipisilan pa sa HIV AIDS because of stigma and discrimination digdi sa HIV. Ang ngunyan kami po talaga pig-advocate nila na it's time to move on. Halian na po itong stigma and discrimination na dari baga sa HIV. Grabe, iba ang paghiling, Parehas man siya na po inikan ibang mga hilang na nakakahawa man. Marutan COVID, nakahawa man. Pero hilingan mo, natapos na giraray. With the right information, the right education, and magpahiling sinda, magpa-test, magpa-treat. Although wala pa man kita talagang bulong digdi, pero dakula po ang tabang kan sa tuyang sigataong mga anti-retroviral medicines, kumbaga sa tiyo. Iyon, di duwang bagay, sir, surot cause and so sa indong posibleng solusyon, yung root cause and times are changing, because of the advent ka ining information technology, and ikadua, yung may pigasabi kang stigma, kaya an iba, pwedeng igwa na itang pigahagad, natatakot maglantad. And iyon ang sa indong pinag-attacking ngunyan. And kung arog ka nan sa indong kunyan, ang parang posisyon, do you how do you expect maglangkaw daw an kunyan an numero ta kumbaga pigi-encourage nindo na magbutwa pa sa mga may arog ka na posibleng duda na may kamatian sinda? Yes po, pigi-expect po na mataas pa man talaga po ini kasi nga gusto ta sindang hanapon, gusto ta sindang sinda magpa-test na mismo, kesa they ninda i-accept or they sinda aware or they sinda talaga nagpapahiling. Mo ba sa piyo kan COVID, yung inot karakot, magpasurab, pero kana anak ko niya ninda, napaghiling-hiling ninda, ayan, nagparadakol sa kaso ta, pero natatawan tang kunyan, treatment or care, Arog mo kayo niya gusto tang mangyari, digdi. Yaning day na po makahawa pa. Iyo. Siguro, sa study po nindo, sir, nagbubutwa lamang na posible na ang root cause ko tada iminalan tada iba because baka nasusupog dahilan so manner of transmission, the way they have contacted it, yung sistema, yung sexual act ninda, parang absurd, parang male to male, female to female, arog ka ang tabi? Opo. Tapos iba man diraray baga kuminsan so hiling kan ibang mga tao Kaya nga po sabi ko, is po sana so baguhon ta na i-treat ta ini as sila as tarong hilang na nakukuha. Then magpa-test, mag-inom si bulong, then makahawa, kaya mabuhay, Sir Pio. Baka po death sentence ang magkaigwan sa HIV. Iyo, okay. Now, kunyan, paano mahali so stigma ta ang iba paano ta natatakot so iba either so igwanan ning helang or so daing helang ta baka igwa pa ning need sa edukasyon kung paano yan matatransmit. Tabi, sige daw, Tabi. Ayun po, Sir Pio, through the right education, tulong pinaka-bagay man lang nahahawa ang HIV. Ito ay unprotected penetrative sex. So talagang pag-sex talaga na nakakalaog sa tuyang ari. Pangalawa, mother-to-child transmission. Nakahawa po talaga. Nakula ang chance na mahawa ang aki kan sa rong HIV positive na ina, lalo na kung dahil nag-inom si bulong. At pangtulo, Sir Pio, kung nagapara-garanit nagapara-irinject, nag-share ka itong mga irinjilia,
dugo ba yan, Sir Tio? So sa dugo po talaga kaya, lalo na kung may lugat o may kunyan, talagang takula po ang tsansa na mahawa ka ng HIV. Ang paghadukan, ang paggamit ng plato, pakikikaon, paggamit ng CR man dan sarong HIV o maaaring kagat ng lamok, nagkagat ngayon sa lamok duman sa HIV positive, tapos sa lamok pikagat daman, hindi ka man po kayo tumahawa. Oh, nya makilips to lips ngay ako sa may HIV. Oh. Day man yan Oh, po. good mo. Adiit man lang ang ako niyang dayan, ang risk, So meaning to say, ining mga igwaning mga kahilangan, they should not be, kumbaga, discriminated yan sana sila sa sosyedad. Kataning mo siya, kachika mo siya, kakaon-kaonan mo siya, kakape mo siya. So, data aram, kairi ba ka po sila everyday? Maaring kasakay ka sa jeep, sa tricycle, kunyan ka sa market. Hindi ka mahawa sa inda. Kasi nga nito, tulong bagay man lang. It's either nakipag sa inda, sinda sinagpaaki sa inyo mo, or nagturusokan ka mo kiring gilya, nag-share ka mo ki drugs, nagturusokan talaga ka mo. Yung man lang po ito sa talaga, so tulong kunyan, root cause na nakahawa ka na HIV. Iyo, tabi. So, ano po, sa hiling nindo, igwa pa ning paglaom na ma-revert ining common notion ni stigmang ini? Kaya ta po. Kasi, kung may tayo hindi buhon, nanguhudya na kitang maraya. Ang ibang mga bansa, nakokontrol na nila ang HIV. Sa nakamupo na sinda dyan sa pag-isip na araw kaya. Ipilta na ini as silang man, lang, nakahawa. Pero kung COVID, nakakahawa. Magpa-test. Uminom kan bilog. Hanggang din na makahawa. Tapos, warang mga side comment, warang mga judgment na, yung kaya yan ngayon. Diba? Parang nga kaya dyan tigil-tigiribo. Dapat mag-move na po ka dyan. Iyo. How about the possibility na, sige, arog na kan ang apresyasyon kan sosyedad. Paano ba? Parang kumbaga in a sense, manunormalize na so prohibited act na kumbaga tabu sa satuya morally, yung male to male, mga arog ka na kung paano nakukontakan na hilang naan? Well, kami po, hindi naman yung bigay courage yan na act na yan. Pero, let's take it, Sir Pio, nangyayari po yun talaga. Wala man sa posisyon niya na kami mag-dicta na po yan ibuhon kasi nga of their sexual rights. Pero ang kami lang po, masasabi ni, maging responsable. Ito kaming limang, talagang pinaka kung paano ma-preventa in A, B, C, D, E. A, mag-abstain na muna. Abstain na muna mag-sex. Diba? Abstain na muna magsabay sa iba na gusto na or ginigilbo na yan. Diba? Pandua, maging faithful, maging faithful sa partner mo. Be faithful. Letter B. Be mutually faithful para Sir Pio. Kamong duwa maging faithful. Tanganing, day mo aram, so kapartner mo, nakikipag-toot sa iba, Iba, tapig giling halimbawa, ma-attain na itong suarog ka itong apresyasyon kan komunidad padingnal na, okay, parang natural na hilang na lang yan. Gibuhon na ng gibuhon, so tabu. Pinagasabing tabu. Duwag ko kayo ang isyong ini, it's medical and moral. Nakasabay yung moral dyan medical and moral. Would you agree, Tabi, sir, na ini pa, Hello, Sir Pio. Would you agree, sir, would you agree, sir, with me na bako lang pa ni medical issue, kundi nakakasabay man yung moral aspect kan istorya ka ini? The whole, Sir Pio, the whole facet, the whole factors, kumbaga. Iguang dapat maging intervention kita rin. Kaya be faithful talaga. Araw mo, they mahahawa ka man kung sa partner mo man, kamo lang dawa man. Yes. Hindi masala po ito, diba? The basic of things. And pangatlo, Sir Pio, ako niyan, magamit niya si protection. Dahil talaga kaya, pugulan, magamit po si protection. Tapos, maging educated nga po. Aramon kung paano talaga nahahawa. Hindi napapasala. As in, pati, kung medyo nagdududa na, iba na ang namamatean, magpahiling na sa tuyang mga eksperto, mga doktor. Para, ako niya na, matreat.
Okay. O di sige tabi, sir. Thank you so much for your time and information, tabi. Opo. Si Sir Richard po Hayab, yaon na po din dito, karong partner ta, Gentleman Bicol, for sexual and reproductive health, sarong katabang taligdi sa programa ini. Oo. At ganyan nga rin po, Sir Pio, World AIDS Day po kaya, so buong mundo, kasabay tangon yan sa pag-celebrar sa inyong advokasya ta. So, yaw po man digdi si Sir Richard. Yes, marinaga po Sir Pio Francois, tapos po na nagdadangog sa DCGB. Ako po si Richard Hayat po, Gentleman Bicol for Sexual and Reproductive Health Rights Incorporated po. So sir, diyan sa tuyang aktibidad, ma-zero in kita ngunyan, ano yan, one whole day activity lang yan, tabi? Yes po, Sir Pio. Sarap po ining aktibidades sa sarong aldaw lang po, since ang December 1 po is a World AIDS Day celebration. So, kikiselebra po ini every December 1 po sa bilog na Pilipinas, as in sa bilog po na mundo, no? Ito kitang celebra na World AIDS Day. So, ang sa tuya pong celebration niyan na World AIDS Day, na iba pong tema na Let Community Lead. So, ini pong tema na po ini, nakapokus po ini naman sa community na dapat ang community ay kasaro ta sa tamang informasyon, awareness sa komunidad para din na po magtaas pa ang kaso kang sa tuyang HIV and AIDS sa Pilipinas. Any plans na ibaba ta pa iyan sa grassroots sa mga buro barangay this coming days and months tanganing mas mapasabot ang komunidad over? Yes po. Sir Pio, that's what our organization po, napigigipo po, sa Gentleman Bicol. Nagkukondensar po kami kay iba-ibang klase pong seminar, trainings, awareness campaign sa mga iba-ibang pong lugar, digdi po sa Kabikolan. So, ang ano lang po na buya is kung may mga gusto po mag-conduct yung mga trainings and awareness, i-contact lang po ang sa mga organisasyon. I will very much willing po to conduct awareness seminar or trainings sa mga kanya-kanyang barangay o sa kanya-kanya po ng mga munisipyo, and we're doing it for free. So, saro po yan sa pagigipon na mula sa advokasya. Okay. Sige tabi, sir. Salamat din maray sa oras buda informasyones. Maraming salamat po, Sir Pio. Thank you po. Sir Pio, si Sir Sam Banico, kan na DOH Bicol, and si Sir Richard Hayag, kan na Gentleman Bicol, para digdi sa first Bicol Regional HIV/AIDS Sexual and Reproductive Health Summit. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Ayos ang trabaho. Tapos ang trabaho. Ang sakuyang numero tabi is 0961-759-0888 sa Smart and 0926-0156-020 sa Globe. Yan, tabi. Good morning sa tuyang mga paraan tabay diyan sa palibot. Igwa kitang sarong texter man, si Shandy ng Ligaw. Maray na aaga tabi, Shandy Dinday ng Ligaw. Pabati da si Rafael Dindo Gutierrez. Yan, maray na agad dyan sa inyo. Paradang ugtaman sa Ligaw tabi. Good morning sa tuya man amigo dyan. Si Sir Popoy Balme. Sir Popoy, baysa na mga rin, mag-coffee kita dyan sa JRB Calibration and Battery Shop. Dyan sa Kataningkan St. Jude Church sa Lapu-Lapu. Yan, yaon dyan mga kampang mga baterya. Buda mga mga mapakalibrate baga sa injection pumps. Yan, mga goma. Yaon dyan tabi. Mga pangangaipo sa auto. Yan, mga baterya na yan. Sir Popoy Balmes, good morning sa familia. Siyempre, Sir Atuli, maray na aga tabi sa inyo. Diyan sa Petron Tap Gasul, sa tuyaan ng mga establishmentong paraan tabay talaga. Ini si Popoy, haloy na padingnag. Yan, JRB, kaito pa. Buhay pa kaitong minyong tabangan ni Mahal na Diyos. Barkada na talaga yan tabi. Yan, na ini man na Petron Tap Gasul, kapartner ng Pilipinas sa pagluluto sa halos gabos na kusina, mga karinderiya, turo-turo, restaurants, bars, asiniba pa. Petron Gasul tabi yan. Bilib man ako padingnal kay Senador Juan Ponce Enrile. Talagang tunay ang tawong ini, si Tata Ponce na Enrile. One of the statesman baga, remaining statesman na
alive and kicking sa Pilipinas. Yugon mo ang padingnal, inabot niya pa kay ito so pagsiblagan ni Samson and Delilah. Gun mo na. Ngunyan, inabot niya pa so pagsiblagan ni Catherine Bernardo buda ni Daniel Padilla. Kaya grabe ni sorte kang tawong ini. Pagpoon sa pagsiblagan kay ito ni Samson and Delilah, buhay na siya. Iyong kamunduan na sinapar niya, nitatapon sin really. Kung ano ngayang kamunduan ang sinapar ko kay ito, igagian ko kay ito, nagsiblagan si Samson buda si Delilah. Yuman ngayang namamatian ko ngunyan. Kung ano namamatian ngayon nindo, yuman kay ito ka nagsiblagan si Samson and Delilah. Talagang immortal, primero kan, so Olimpiada, nagpuon sa Olimpiada, tatapon sinaan na in relay. Nakakuha na ning gintong medalya sa Pilipinas. Sige ba kitang saro ba ko? Yan. After pirang dekada, inabot ni tatapon si. Kaya kung ano ngayang kamunduan nindo, iyo man ang namamater ko kan mga panahon, kan magsiblagan si Samson and Delilah. Yan. Oy, maharay na ka mo nagtiterex dahil na kasubago ka dakol. Dahil lamang ni tayo tatadis ganado ka mo sa ko. Dahil ka para turubod yan sa Facebook na ako ang rason kung nagsi-vlogan ng duwangan. Bako ko man na sabi da pa boyfriend ko da si Daniel Padilla. Ako man tabi, budtobod ka mo kaan. Dahil binualaman kita ta, ubagaw dahil si Sian di masa nag-text. Good morning, hali dyan sa Pilipinas, sa mga nakaantabay sa DCGB News Online. Wala akong kinalaman dyan sa mga pangyaring yan tabi ka sa duwang iyan, Pwede na padingnal, oras Pilipinas, 9:27. An oras hatod sa Indokang. Tando Eye Light, gaan ng may kasama. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eye. Nor Broth Cubes, pasarapin ang lutuin with Nor. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Ipinapaisi kan manihamiento kanaleko na magkakaigwan ng district elections sa Junta Direktiba sa maabot na Disyembre 9 kaining taon. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada syudad o munisipyo, iyo ang mga minasunod. District 1, Tiwi, Tiwi Central School, Macalaya Street, Tiwi Albay. Malinaw, Malinaw Central School, Poblasyon, Purok 2, Malinaw Albay. District 7, Ginubatan, Ginubatan East Central School, General S. Simeon Ola Road, Ginubatan Albay. Hubilyar, Hubilyar Central School, Kalsada, Hubilyar Albay. Piuduran, Piuduran East Central School, Piuduran Albay. District 4, Rapu-Rapu, Rapu-Rapu Central Elementary School, Poblasyon Rapu-Rapu Albay. Legazpi Port, Legazpi Port Elementary School, Aguinaldo Street, Legazpi City Albay. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong naging miyembros konsumidores kan Aleco hanggang petsa 10 kan Setyembre nguyan na taon. Dai pwede ang pagbota sa paagi ng proxy o bako itong mismo ang nakarehistrong miyembro. Magdara ng anuman na ID, Postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, as hindi pang dokumento na nagpapatotoo kan sa indong persona. Ang botohan mapoon sa oras na alas 8 ng aga sagod alas 3 ng hapon. Ang mga interesadong konsumidores na makandidato pwedeng magkuan ng kopya kan eligibility and documentary requirements as in Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa Opisina Canaleco sa W. Vincent Street, Oldambay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madurar sagod sa nasa Nobyembre 29, 2023. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi! How can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GB sa Bishop Free Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development.
Tara na, makipaskuhan sa Kamalig. Tuloy po, Kamalig month-long Christmas celebration. December 1, 2023 till January 1, 2024. Grand opening salvo and Congressman Joey Salcedo's night featuring mayonnaise, trade fair, traditional simbang gabi, misa migalio, Christmas cheers, nightly entertainment shows, beer pasa, and a whole lot more. Also visit the Kamalig Tourism Circuit, Christmas Village in Sumlang Lake, Kitwinan Ranch, Huyup-Huyupan Cave, Solong Eco Park, Kitinday, Green Hills, and Elmira Deshay Integrated Farm. Paskuhan sa Kamalig 2023. Presented to us by the local government unit of Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, and the Sangguniang Bayan members. Brought to us by Congressman Joey Salti Salceda, Ako Bicol Party List, and Congressman Elizalde Co, Good Found Cement Corporation, Engineer Rudy Nuida of Windell Hotel and Hansay Corporation, Governor Greg Slagman, and the Provincial Government of Albay, Energy Development Corporation, Converge, and Ravenous. Paskong Kamalignon, Magayon, Maugma, Masiram. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko nun niya nakapaskuhan, mapuno kita kikaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rason kaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan niya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma na kita gabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Mga pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panapong ko. Kaya sa silyado ako. Enerton 1 kilo pa. Fresh? 1 kilo ng Enerton? Oo, bawat kilo silyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panapong ko, maintenance pa lang, nakaplikod na. Sa Thunderbird Enerton, laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. Ngayong inaalala natin ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, naway ipagpatuloy natin ang pagpapakumbaba, pagsilbi at ang pag-intindi sa kapwa. Para sa aming member consumers, hiling namin ang tunay na kaligayahan maging sa simpleng paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Naway magpatuloy ang ating pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Mula sa Aleco, sa pamumuno ni Engineer Wilfredo Buxit, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga ka-Aleco. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play.
Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan destorya sa tong mamigbidan. Nainawan, ang mga madiklong na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan destorya sa tong mamigbidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan destorya sa tong mamigbidan. Kaloy! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Sa payaba kong Tercer Distrito Canalbay, ini ang inyong konsehal, Emmanuel Manny Kulaway Ribaya, tagsadiri kam Putok Bulaluhan. Kaiban kan sa kuyang pinakapayabang asawa, ang inyong doktora ng masa, Board Member Eva Lopez Ribaya, ang tagsadiri kan St. Stephen Optical Clinic, asin ang bilog kong pamilya, minabati sa inyong amin, nin magayagayang Pasko, asin masaganang bagong taon. Gamiton niya to ang okasyon na ini sa pagpagirandom sa sapuyang mga payaba na kita magkaminutan asin magkapatawadan siring kang pagpayaba asin pagpatawad sa tuya ni Yesu Kristo na rason niya to kay ining kapaskuhan. Ining Manny Kulaway Ribaya lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng... For everything that's true, choose
mojito, margarita, gin pomelo, and light gin. Drink responsibly. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Tayo na sa EO, EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. Executive Optical, ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko dati. Medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming nanghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pasko na! PAS ko! PAS ko! Pasko! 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 Oo na ang
Sa mga payaba kong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati ka mo nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon nin Kapaskuhan, pumagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang tigagihan ka. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita gabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabos. Yes! It's Christmas time! Tingog Kanbanwaan, Pio Fernandez. Merry Christmas! Sige, thank you so much sa kumpadreng Nal. Dagdagan tang istorya, Chief Jimmy. Good morning, what's happening? Salamat Bipadi, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, unanimously approved sa Kamara, ang nilinatag ni Congressman Fernando Didi Cabredo na House Bill number 8644, ang titulo an act upgrading the classification of Ligao District Office of LTO, Ligao Albay Province from Class D to Class B District Fees, appropriating funds therefore. An approval na ini, kung diretso na ini sa partikang proseso sa Senado na makalusot, dakulaon ang bintahe kay ni tabi pa di sa mga serbisyo na ipinagpapabot kan LTO, and base sa pahayag ni LTO Chief Ligao Jerry Navarez, natural madagdagan na plantilla position, madagdagan mga personahe kan LTO digdi sa Ligao. Gusto sabihon madadagdagan ang mga serbisyo pa mapakaskas ang serbisyo sa publiko. Dangugunta si Sir Jerry Navarez, LTO Chief, Canligao City. Marinaldo po sa mga nagdadangugo niya na Aldaw, ang karayan po kaning may tatao sa Toyang LTO office digdi sa Ligao, ang pag-upgrade into Class B ay magkakaigwa po ng dagdag na manpower. Magkakaigwa po ng additional na positions. Like for instance, magkakaigwa po kita ng records officer na mayo po kaya ng opisina. And ito pa pong ibang importanteng mga positions digdi sa office. So, ang epekto po kaya, padadagdagan ng 10 personnel, entonces po, mas mapapabilis na ang pagservisyo. Tangon niyan po kaya, sa to yung mga personnel digdi, nagmumultitasking po kita. So, yan pong pag-upgrade na yan, makakadagdag personnel. Kasi ang sa tuya po ay ang personnel complement digdi. Haluyo na po yan. Hindi po nababago. 1980s pa po yan, yung personnel complementa. So, yung positions, kulang na kulang. So, dakol po kita, may nagkatira po kita na job order lang para lang mapanuan si pagkukulang sa empleyado. Ayun ang nagiging solusyon ng opisina. So, kulang ba kayo pala sir? Siyempre madagdag sa budget nito kaniti. Magkakaiba po ng creation of positions. Itong mga, halimbawa, ang driving skills rater, ang mayo kayan ang mga Class D LTO offices, ang igwa lang mga acting, kumbaga dinidesignate lang. So ang naga igwa yan. Hello compadre, naglubog sa signal mo. Nawara. Yan. Anyway, so yan Sige. pa din ang pahayag kan pamayokan LTO digi sa Ligao Jerry Navarez. Gustong sabihin compadreng Jimmy, itong naipasar na ni Congressman Didi, siyempre maagi duman sa upper house, sa Senado. Ako, ang pagtubod ko kaiyan, dayan mapipinjente, dayan mahaloy. Because ang bottom line is for the expansion as in efficiency kan land transportation office dyan sa Ligao. Makrear ng panibagong plantilla positions, dagdag na personahes na maakomodar kan pangangaipo kan mga
yaon dyan na may kinaaraman sa pagrehistro gabos-gabos sa mga bihikulos. Ano? Apa. Yan. So kaya magayon nito, it's a laudable move ni Congressman Didi na Cabredo. At least that's the workings kan Congressman salado kan lehislasyon. So bisita sa LTO sa Kamara, sa DBM, so House Committee on Transportation members, dahil man kay objection o kung ano man na reaksyon na negatibo, kaya malibyano so approval unanimously. Yan, unanimously approved. And ang karayang pati ka ito, taigwan ni na katakuduman sa iyang pinagibong lay na appropriating funds therefore. Correct. May makukuhaan. And igwang pundong maitatao sa pag-expand, pagtaas na yan kan level kang klasifikasyon kang district office kan ligaw. Correct. Kung medyo itong appropriating funds, therefore, gustong sabihin, kung may kabrot na papundo, ma-react na sa DBM. Ma-react na, yan. Wala man reaksyon. Wala man reaksyon, kaya yan ang sinasabi kong Padring Jimmy. Trabaho, mayormente kan sarong lawmaker. Uyan, Congressman Didi. Nagkakapera lang yan, sako niyan, na trabaho niya sa pag-ibon ng lay. Oo. And itong sa mga trabaho man para sa komunidad baga, igwa dyan, yung taranuman man laylain. Ano, sige. Okay. Okay, so yan, tabi pa rin. Sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy, Chief Jim. Congratulations, Congressman Didi. I for one, tutubod ako na pag-abot kan sa Senado. Walang masyadong hassle yan. Walang problema yan. Ma-upgrade ang klasifikasyon level kang district office dyan sa Ligaw, madagdag ning personahes, dagdag serbisyos para po sa tao. And ano na? Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, mapuunang niya na pagkaaga ang Dolly Anniversary Job Fair, serbisyong mabalis at matapat sa bagong Pilipinas. Digdi iyan sa SM City Legazpi kung saan susog sa inisal na impormasyon, Sir Pio, nasa 5,000 na mga job vacancies ang i-offer here. Ngunya na pagkaaldao, digdi sa nasambitan ng venue, digdi ini sa may likod kan SM Cinema. Sa inisal na pagkikipag-oron kan DCGB News kay Ma'am JV Gasga ang tagapagtaramkan Dole Bicol sa iyang sinabi na tiglalauman na mag-atindir digdi sa aktibidad si Gobernador Atty. Edge Grex Lagman bilang welcome remarks dangan susundan ni Legazpi Mayor Carmen Geraldine Rosal and matauman nin mensahe ang Regional Director kan Dole Bicol na si RD Maria Zenaida Angara Campita. So ngunyan Sir Pio, nagpupuon-puon pa man siya na magprepararaan na mga employers and ining mga job seekers dito sa nasan dito ng venue para sa aktibidad nini o job fair. Balon ta magadanin pahayag ang tagapagtaram kan Dolly Bicol na si Ma'am JD Gascat. Busy pa sa Sir Pio. So anyway, sigun sa inda, handa na gabos na mga job mga employers digdi sa aktibidad. Kadaklan kay ni Sir Pio sa construction and industries, mga pribado ini na nagpartisipa digdi para sa nasambitan na aktibidad. Sigun kay Gasga Kasubago, katuyuhan kan aktibidad na ni Sir Pio na matawan ni na trabaho ining mga Bicolano, lalo na ngunya na malawag ang kapaskuhan. Dapat daw igwaman ni na kumbaga income o kaya sahod ang mga sugtod sa ngunyan dahil pa nakakukuha ng trabaho dito sa manlain-lain na partekan Kabikolan. So yan tayo sa Pio na ang initial information digdi sa tuyong location kay Bahan si Boy and Skelero, DCGB. Thank you so much, Sons and Boy. Anong advice Pading Nal? Si Pading Al, pwede pa? Naputol na. Sige, Pading Al, taod-taod ka na lang. Tama, bareta mo na si Angel. Dispes may mga hanap buhay kita. Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, ni maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya.
Taborugkos, harmonia, ipagtinarabangan niyan mga Libongenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares, magpapadagos niyan kiyang serbisyong may malasakit sa Libongenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Kaya bubbly sarap for everybody. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung sa'yo na ko pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kidney problem na solusyonan dahil sa 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo. Ako, nagkasakit ako sa kidney failure, tapos kung saan-saan ako ng hospital ng paggamot. Pagkatapos ko ng cleansing, naramdaman ko na unti-unti na akong gumagaling. Masarap ang pakiramdam ko, ako nagpapasalamat sa Panginoon Diyos na nagbago ang aking karamdaman. Ngayon, malakas na ako. Doridgo, Torprangka, 66 years old. Nueva na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ngayong inaalala natin ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, naway ipagpatuloy natin ang pagpapakumbaba, pagsilbi at ang pag-intindi sa kapwa. Para sa aming member consumers, hiling namin ang tunay na kaligayahan maging sa simpleng paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Naway magpatuloy ang ating pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Mula sa Aleco, sa pamumuno ni Engineer Wilfredo Buxit, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga ka-Aleco. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice.
Ang Surf Bar, new look na! Bula, puti, ha! Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing! Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Baretang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar, new look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Apera sa pag-function kan judicial system ka nasyon, dai manin diktador sa Pilipinas kun kaya dai kinakaipuhan na mag-imbestigar ang International Criminal Court o ICC sa nasyon. Iniyan payag ni Senador Bongo sa pagsabing an kaipuhan imbestigaran iyon mga nasyon na dai nagpa-function ang lay asin igwanin diktador. Alagad sinabi kay ini na hahalaton ang penalisasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. manungod sa posisyon kay ini sa ICC. Matatandaan na ng pinag-anunsyo ni ICC Prosecutor Fatou Bensouda na pupunan na kaini ang preliminary investigation kontra sa madugong war on drugs kan Duterte administration. Yan ang pang alas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. No alcohol ang gali, kaya bubbly sarap for everybody. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Tando ay light, gaan nang may kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now! Hi! How can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. G-Visa Bisyo-Free Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kambilog niyang pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Hubilyar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Hubilyar. Sa giraray, sa gabos ng mga taga-Hubilyar, hali sa indong mamomoto na alkalde, Mayor Joram Arcangel, asin kagawad Brandy Arcangel, minabati nin maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD
People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa 2nd floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Ben's Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Kuya na si Kong Joey Salsera. Ang idolo ka nasa dainang iba yung Salsera. Padagas ang pagatod min servisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako nang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Manlalao man taiyan si Kong. Joey! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng 2nd and 3rd prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Sa payaba kong Tercer Distrito Canalbay, ini ang inyong konsehal, Emmanuel Manny Kulaway Ribaya, tadsadiri kam Putok Bulaluhan. Kaiban kan sa kuyang pinakapayabang asawa, ang inyong doktora ng masa, Board Member Eva Lopez Ribaya, ang tadsadiri kan St. Stephen Optical Clinic, asin ang bilog kong pamilya, minabati sa inyong amin, nin magayagayang Pasko, asin masaganang bagong taon. Gamiton niya to ang okasyon na ini sa pagpagirandom sa sapuyang mga payaba na kita magkaminutan asin magpapatawadan siring kang pagpayaba asin pagpatawad sa tuya ni Yesu Kristo na rason niya to kaining kapaskuhan. Ini Manny Kulaway Ribaya Lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng Ikaw ba niya talaga si Pio na Fernandez? Sabi ko, opo. Bakit? Ang gwapo mo kasi. Lol. Yes! It's Christmas time! Dingong Ganbanwaan. Pio Fernandez. Yes, it's really Christmas!
May impormasyon pa kita dyan sa luwas. Isiyunta daw andarang report ni Compadre Ngal. Compadre Ngal, thanks for waiting. Go ahead, good morning. Yes, Merry Christmas na pade. Matindi na ang mga preparasyon sa 2025 election. Digdi sa Albay, kaya pigpapasiguro na ng God ang Liga election kan mga kapitan sa Disyembre 15 kan mga darakulang politiko. Yan ang nangyayari ngunyan pade sa monitoring ta na ang mga munisipyo asin syudades digdi sa Albay may mga maniobra na ang darakulang politiko dahil bako sana municipal and city level ang sa hindang pigandaan kundi sa provincial level. Ehemplo sa SK Federation election sa probinsya matukaw na sana sa maabot na Martes sa regular na sesyon ang bagong SK Federation President Board Member Mateo Gambua kan kamalig salida ini kay Board Member Jesus Iboy Go na namaaram naman kan Martes sa regular na sesyon. Ngunyan sa liga naman kan mga kapitan Disyembre 15 pa sabay-sabay ang gigibo na eleksyon sa mga munisipyo asin syudad. Kung si Isay ang gumana sa 15 mga munisipyo asin tulong syudades Albay, iyo man ini ang mapili kan sa indang magiging ex officio member o representative kan mga kapitan sa sanggunian panlalawigan. Yan. Sa ngunyan, nagtutukaw pa na representante ninda, iyo si board member Dennis Misalonia, kan barangay Kutmon Kamalig. Pero ang sabi ni Misalonia, kanakaoron ta, interesado man giyaray siya kan siring na pwesto kung daiki magbutuang pwedeng sumalida sa iya. Asin depende sa ororon. Asin dahil may iwasan na yaon man giyaray ang pagkikiaram kan mga darakulang politiko dahil anta ang preparasyon na ini sa maabot na 2025 na. Daligdi sa sangguniang panlalawigan sa 12 mga board members kasabay na dyan so ex officio members na SK sa liga kan mga kapitan ang presenting setup majority haros duwa sana unidentified na nasa minority kaya kung ano ang magiging resulta sa liga election yan ang magiging kamugtakan gilaray sa mga masunod na aldaw sagkod sa 2025. Kaya tingalaw man kapag abot sa provincial level, kung sisay na gobernador, ang suportaran kan mga ini, sa setup kan majority sa board member, may dakulang kalabangan o bintahe sa mga magiging kalaban. Yan. Sige. Gaya baga, grabe na ang telepon-tipon. Iyo bagata 14 dias bago ang eleksyones. Merry Christmas yan. Merry Christmas yan, sinasabi ko. Merry Christmas talaga. Tainda. Langyak. Kaya tabi, bali. At mga paligdi. Agaray sa nawas. Alang Mario, DCGB. Salamat, Compadre Al. Yung sa SK, solve na, no? Yaon na si magtukaw na nga ni ining si Teo. Teo na Gamboa. Siya na po ang ex-officio member po kan sanggunian dyan sa Junta Provincial Canalba. Ini na lang na mga kapitanes del barangay. Sa tuyang abangan. And, sa Ligaspi, ng aramta na nagpipreparar ang grupo ni Isam na Ismail. Isam na Ismail para sa ABC man digdi sa kunyan sa Ligaspi. Yan. Uy, sa kong amiga. Sabi ka na amiga ko. Ano mo man labot?
Ay, amiga. Ining amiga kong ini, oh. Andang og kumabisi presidente ini kan liga ng mga kapitanes digdi sa Legazpi. Yan. Nalalaban ko niyan tabi. So, brother-in-law ni dating congressman, now executive director kanako Bicol, Abogado Pido Garbin Jr. kan AKB, yan si Hisam Ismail tabi, yan sa kunyan sa ABC digdi sa Legazpi. Ang makakalaban si Pading Maing na Santillan, inda kun desidido pa si kompadreng Maing na Santillan, ano yan taso kumbaga sa probinsya ining si Dennis Misalonya nangga naman giraray baga ini sa indang lugar, and kung daig gayud ni magbutwa na panibagong pangaran, tibaad siya man giraray ang yaon diyan, ano wala na hilingon tapo yan ta porosisyonan angon yan sa presente bargaining session ang nangyayari po. Horon-horon mo naan, bigayan, kaya lang paminsan baga, aramta naman sana, nagkairistoryahan na, nauni man ngayaan sa sakuya na kandidato, naglalaom na daay man nga ning maging kalaban. Ang pagkatapos, bigla bagang minabutwa, may kalaban. Diyan nagkakararautan kan relasyon politikal. Aram tadig di sa albay. Ano tabi? Ang nangyari, digdi sa albay, dakulang mga politiko, nag-iriba-iba ka nakalihis na eleksyones, kumpadring Nald, ano? Pagkatapos, uyan baga tabi, saro sa mga rasones, yunaan, naglalaom na dahi na bubugtakan ng kalaban, nagururing araw ka ito nga, biglang bubugtakan ng kalaban, yung sa mga konsihales, ang alkalde, ang mga ABC, I should say. Kaya nangyari po araw ka na. O sige, Pading Nald, igwa ka pa dyan so mga dapat na ilaog mo, tanganing maikwanta na ayan, maisadan santang maray. Tamadali na kitang magtapos baga, ngunya na semana na primerong Biyernes kan Disyembre 2023. Isabay niya to sundo 25, pirang aldaw pa yan. 24 dias ba? Sa good Christmas. Di advance Merry Christmas po sa Satuya Gabo. Sige, we will be right back. Pakalis ni Pading Nald Baldo. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Ngayong inaalala natin ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, naway ipagpatuloy natin ang pagpapakumbaba, pagsilbi at ang pag-intindi sa kapwa. Para sa aming member consumers, hiling namin ang tunay na kaligayahan maging sa simpleng paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Naway magpatuloy ang ating pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Mula sa Aleco, sa pamumuno ni Engineer Wilfredo Buxit, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga ka-Aleco. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Ikaw kabag sa
turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaibang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen asin kahobenesan, yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sa mga payaba kong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati ka mo nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon nin Kapaskuhan, pumagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang tig-agihan ka. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita gabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabos. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape, o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay, pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Anesloria ang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, ang alawang distrito ng Albay. Kaloy Loria. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagala ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GV sa Bisyo Free Lifestyle! Isang paalala mula sa Iging Department of Health Bicol Center for Health Development. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist, qualifications, graduate of any 4-year course, female with good interpersonal and communication skills, with good work ethics and computer proficient, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. Tara na!
makipaskuhan sa Kamalig. Tuloy po, Kamalig month-long Christmas celebration. December 1, 2023 till January 1, 2024. Grand opening salvo and Congressman Joey Salcedo's night featuring mayonnaise, trade fair, traditional simbang gabi, misa migalio, Christmas cheers, nightly entertainment shows, beer plaza, and a whole lot more. Also visit the Kamalig Tourism Circuit, Christmas Village in Sumlang Lake, Kitwinan Ranch, Puyup-Puyupan Cave, Solong Eco Park, Kitinday, Green Hills, and Elmira Deshay Integrated Farm. Paskuhan sa Kamalig 2023. Presented to us by the local government unit of Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, and the Sangguniang Bayan members. Brought to us by Congressman Joey Sarti Salceda, Ako Bicol Party List, and Congressman Elizalde Co, Good Found Cement Corporation, Engineer Rudy Nuida of Windell Hotel and Hansay Corporation, Governor Greg Slagman, and the Provincial Government of Albay, Energy Development Corporation, Converge, and Ravenous. Paskong Kamalignon, Magayon, Maugma, Masiram. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. P! Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! This ang Surf Bar, new look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, new look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. O paano lamang kami po naglalaom na naman na sa laog kang presenteng simana na tawan may kamunin na kaugmahan, impormasyon na siniba pa sa programang Tingog Ganbanwaan. Tingog! Viva Senyor Santo Cristo! Salamat, happy weekend! Mahal na Diyos ang magbantay day maghali. Tulos na masunod po ang samuyang News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. At sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Sa indong nadangog ang programang Tingog Ganbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abang